Tuni Churachandpur District Police apat san hi thu poimoh khat gen nuam ka nei ua. Election kipat ding a nai ta a, tua mi ziakin hi arms license nei tengin hi submit dingin hi thu ana kipe ta a. Tuni tanin hi Churachandpur District sungah 50% bang hi a ki collect deposit zou ta a, kipahhuai sa. Ahinla, a pe nailou tamtah a om nalai a, tua ziakin hi tunin hi arm license nei a, a pe nailou ten a kin thei banga tarik 20 December 2021 masang ngei a hi police station nai pen a submit dingin hi i kitheisah ua. Tarik 20 zoh chiang a, a list teng hi DC office a kisubmit ding ahi a. Bang e khat chia hi a submit lou a um a, a license uh ki cancel pi leh hi hasiat theilou ding uhi chih ka phuang nuam uhi. Tua zoh chiangin hi tutung i theih mah bang un hi Behiang lam a hi thil hoilou a tung ziakin hi koipou sabeng a hi gamla a va thang lou din hi i kigen nuam ua. Tua siat thei dinmun a um i hi ziak un hi koima hi thau toh va lou a, gam va lou dingin hi i kizatsah ua. I license arms te uh, i thau te uh hi police station nai pen a tarik 20 masang ngeingei a hi submit dingin hi Churachandpur District Police minin hi ka ngen ahi, ka kipak.